Ake PNU Peter Munya nameneretie Rais William Ruto nontu bwa kuremwa gukiria uchumi bwa Kenya kinya nyuma ya kwongeleka kwa nkathi cia kithomo ndene ya Kenya. Akiariria ayuthi ikarone inene bia kiama kiu Nairobi, augite uti murandi kinya jumwe jwambiririrwe ni Rais Ruto jwa kurita ngui juria uyo SHA. Nameneretie mibango ya Nyota na Hustler Fund akiuga ati yotethia Kenya indi ni ikwia mbeca cia mwingi. Anthony Kathenya aina nteto nkuruki. Mutongeria wa kiama gia PNU Peter Munya riu ni aumiritie na kumeneria Rais William Ruto ni kiria akuuga ni Ruto kuremwa gukiria uchumi bwa nthi ino, kagita karia athiite na mbere kwongera masukuru, masukuru maria aana batikumba kuria bisi. Hii mambo ingine bure hii ya kuzungumziwa kila siku. Kuzungumza kila siku ma story unaambia watu. Ya nini? Tuambie story, tufanye kazi tuione. Basi. Fanya bwana. Tutaona. Kwani Kibaki alikuwa anasema sana? Ka tukuuga thirikari iria iri kuo, niremi mantu yonthe. Na rimwe ri nkubwithia micemanio, inkuria antu bambire ni untu bumwe bwiku thirikari ibwithitie ikaumba. Kithaa kithomo, kiria kiari kuthuranirwa i Kibaki bwea, ngarama yenama, cukuru ciethira i sawasawa, Uhuru eongela, kwisha. Munya na uria akwaragiria imwana obisini cia kiama giki kia muji wa Nairobi, ariuga guti muradi no uriku Rais William Ruto ambiritie ujiarite matunda. Munya akimenagiria mubango wa marima utungata bwa mwiri wa SHA, amwe na mibango ya unenkaniri kigina kiri imwana ya Nyota, amwe na Hustler Fund. Munya akiugaga miradi ino ni ya kwongera wamba bwa mbeca ja mwingi. Mantu ya afya yathirire. Thaa ii uti muntu kinya umwe umikia kuhakikishira aumba gwita cibitari akona ndawa na akaumba kurea. Nontu moi beire nio witwa SHA, itikwelega kinya ni ambi. No ka tukua ngarama ni witia, baina loan ya 40, baina ndeni ya 43 billion, lakini uti services ikwoneka. Peter Gatera Munya ariuga mworoto wa PNU ni kwibia Rais William Ruto obisini kiri kithurano tuthiite. Tumesema sote hii serikali nyumbani. Nyumbani. Asubuhi na mapema. Na ndio sababu sisi tunasema harambee! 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 The only way to restore the dignity of this country and to be able to put our economy back on track is to vote out this government. Ngwataniro ya bandi ndega na thirikari igacagura murungami umwe kiri giti kia rais, na bena witikio ati Rais William Ruto akathi mucii kithuranoni tuthiite. Tuko kwa opposition, tunashikana na wale wengine na tutatafuta utaratibu wa kuhakikisha tumepata mmoja yule atapeperusha pale, tuweze kuleta hiyo mabadiliko na tuendelee kuwa vigilant as young people. Munya na uria araithitie akarungama giti kia gavana kaunti ya Meru kithuranoni tuthiite, ni anenkanirite wira ni kiri imwana bionthe biria bikarungama giti na kiama gia PNU, ati kiama giki gikamba gwata mbaru buria bakwenda, kenda gutigira ni bagucinda kithurano giki. Kuuma muji munene wa Nairobi, mbita Anthony Rangi wa Kathenya.